Or arriva le jour. Or arriva le jour où, épuisé de vivre, sans avoir rien conquis par mon désir ardent, ni gloire ou réussite ou amour qui enivre, sans n'avoir plus pour moi que l'âme d'un perdant, sans vraiment trop d'espoir, j'errais dans ma folie, mon cœur tantôt jouant en acteur passionné, la triste tirade de ma mélancolie, et tantôt celle encore d'un poète luné. C'est alors qu'une nuit dans une aumônerie, un jeune réservé, simple, sans grands attraits, me dit de vous prier, ô ma mère Marie. La douce Providence avait choisi ses traits pour m'inviter vraiment à la toute-puissance que vous avez par grâce en votre intercession, car c'est par les pauvres que vient la connaissance, et non des glorieux faisant bonne impression. Ainsi je me tournais vers vous, ma tendre reine, vous présentez le nœud qui entier m'enchaînait, alors pour arroser en moi la pauvre graine, de ma foi votre cœur vers le mien se tournait. Et un beau soir d'été pour saisir mon être, votre amour touchant le cœur du Dieu vivant, invita dans mon âme en trouvrant sa fenêtre, l'Esprit Saint à entrer en un doux coup de vent. Il me parlait tout bas comme jamais personne ne me parla jamais, et mon âme accueillait sa parole de feu qui en mon cœur frissonne. Forte encore aujourd'hui courbée sur ce feuillet, je me souviens des chants émerveillant la rue, de la douce lumière éclat tombant des jours. La beauté de ce soir-là n'a point disparu, du très fond de mon âme elle est là pour toujours. Mais comment de ma plume exprimer la merveille que Dieu fit dans mon cœur en montrant son salut, ô lui qui sans repos sur toute âme est en veille, pour ouvrir à chacun le bonheur absolu. Dieu parle au fond de nous, au profond de nous-mêmes, dans un langage intime incroyablement beau. Il dit son amour fou, l'âme s'exclame, il m'aime, brûlé, éclairé en un vivant flambeau. Elle voit ô combien son bon Dieu est aimable, et combien il est grand, glorieux, tout-puissant, et qu'il l'aime, elle, d'un cœur inestimable, et qu'elle vaut pour lui plus que son précieux sang. Elle se sent aimée d'un amour si immense, qui la comble et l'embrase et la saisit si fort, et joie éclatante tout alors recommence, car son Dieu désormais est son seul réconfort. Voici comment mon Dieu dans ma grande tristesse s'est réjoui de rejoindre un pauvre, un malheureux, et vous, ô ma mère, plein de délicatesse, votre cœur doux et pur de bonheur des bienheureux, votre cœur transpercé par ce terrible glaive qu'au temple vous prédit le vieillard Siméon, votre cœur si humble que toujours Dieu élève au plus haut des sommets des hauteurs de son nom. Ce cœur enfin blessé par une amère lance, qui ne l'a point touché, ce cœur immaculé, obtenait cette grâce dans le plus pur silence, pour d'un fils indigne faire un miraculé. J'aurais aimé décrire en de belles images la beauté de ce soir où le ciel s'entr'ouvrit, dessus mon cœur perdu lui rendre des hommages, le plus beau qui ne puisse être jamais écrit. Mais pour dire mon Dieu de quel amour m'aime votre cœur glorieux blessé de charité, je n'ai rien que ces vers qui ne seront pas même effleurer quelque peu ce qu'est l'éternité. Mais voilà, je les dis avec tout mon pauvre être, désireux d'exprimer votre amour si glorieux, que ce soir l'été là vous fîtes apparaître devant mon cœur pécheur en lui montrant les cieux. Joie ineffable, joie, allégresse absolue, mon cœur en débordant entrevoit le salut. Amour, amour si pur, don incommensurable, qui jaillissant du cœur de mon roi adorable, c'est séduire le mien aussi bonne bonté, qui voulait me montrer le ciel, l'éternité. Pour vous je fus créé, c'est vous que tout mon être si assoiffé recherche et brûle de connaître, et mon âme en feu vous connaît désormais. C'est vous depuis toujours qui êtes à jamais l'unique Dieu vivant, la source de la vie, vous qui vous déversez dans mon âme ravie, car je vous sens en moi sensiblement brûlé. Comme un buisson ardent, mon Dieu, vous me parlez, vous me faites grâce d'une immense largesse, des versets de la Bible enivrants de sagesse dansent au fond de moi comme celui-ci. Le royaume des cieux appartient aux petits. Ou bien encore cela, tu auras beau sage, jusqu'au plus grand savoir t'être fait un passage. Si tu n'as pas l'amour, tu n'as rien que tu vends. Béni sois-tu mon Père, unique Dieu vivant, de ce que tu cachas la plus sublime science, aux sages intelligents pour l'avoir en conscience, révélé aux petits, à l'humble, aux démunis, qui seul peut contempler ton mystère infini. Dans le murmure ainsi d'une brise légère, à moi pauvre exilé sur la terre étrangère, pour me montrer le ciel, le pays de mon cœur, et combattant ma peine à en être vainqueur, vous me parlez comme encore jamais personne ne m'a jamais parlé, et votre voix résonne dans le gouffre profond de mon cœur béant, qui blessé par le mal désirait le néant, qui blessé par le mal désirait le néant.